Dwi wedi dod nôl i Efyrnwy i gyfarfod yr athro Owen Roberts o Brifysgol Aberystwyth sydd wedi sgwennu'n helaeth ar yr hanes. Wel, Owen, ddrwg iawn gwneud y lusgod i allan i'r elfennau ar ddwrnod fel heddiw yma. O, mae'n iawn, edrych ar hanes dŵr ti'n aml mynd i lefydd pellennig garw. Mi gafodd y cynllun yma effaith golesol ar iechyd pobl Lerpwl, mae'n siŵr do. Ond be amdano'r effaith gafodd ar y gymuned yn fan hyn? Wel, wrth gwrs, gafodd pentre newydd i adeiladu chydig yn bellach lawr y dyffryn. Ond nath y pobl y dyffryn, rhyw 200 ohonyn nhw golli i tir a colli i bywoliaeth. Mi oedd na protestio ar y pryd, wrth gwrs. Mi oedd deiseb wedi cael ei hel gan bobl y dyffryn. Ond oedd na ddim protestio ehangach. Doedd e ddim fel Cymru'r 50au a'r 60au. Doedd y cyd-destun o wahanol. Felly oedd hyd yn oed papur newydd fel y fanner yn mynegu balchder fod yr argau mawr yma wedi cael ei adeiladu yn Hynolbarth Cymru. A be am y legacy y cynllun yma, lle hwn oedd y bai amdano rhythr ac yn dinasoedd Wel, ie, yn dilyn hwn, oedd na nifer o ddinasoedd eraill. Eisiau dilyn enghraifft Lerpwl. Oedd na nifer o ddinasoedd wedyn wedi eisiau adeiladu ar gaeaf, rhai o'r cynlluniau wedi gwreddu a rhai ddim, wrth gwrs. Felly oedd o'n gystadleuaeth rhwng y dinasoedd, mae'n rhyw fath o imperialaeth yn meddiannu cymoedd dros y wlad. Ie, wel, fel ych chi'n gweld yn Affrica, oedd na gwahanol wledydd yn cymryd gwahanol ddarnau. Bron gallech chi weid bod yr un peth yn digwydd yng Nghymru'n wledig. Oedd Lerpwl wedi prynu'r dyffryn yma i gyd, yr holl dir a'r eiddo a bopeth. Ac yna drefi eraill wedi gwneud yr un peth mewn mannau eraill yn Nghymru. O be am yr argau ei hun ta, mae hwn yn dipyn o sioe, dydy, ac oedd o'n dipyn o gontract i adeiladu fo, mae'n siŵr. Oedd, gymrodd i 10 mlynedd, oedd hi'n argau anferth o gerig. Oedd hynna'n arloesol, oedd y bibell yn arloesol. Ac oedd e'n rhyw fath o ddatganiad gan Lerpwl o'i statws ac o'i bwysigrwydd ac o'i fentergarwch. Wel, sti fe, well gynnau gwm yn llawn o bobl ac anifiliad ac yn llawn o ddŵr, de, ond rhaid mi gyfaddau bod yr argau yma a'r llyn yn reit drawiadol, ti'n. A ti'n gwybod fe? So fel da i godi gwesti, bydda? Wel, na ti syniad. Mewn moment o ysbrydoliaeth entrepreneuraidd a gorwyd gwesti llyn Efyrnwy yn 1890 i fanteisio ar dynfa dwristaidd yr argau newydd, yn ogystal â chynnig llety parod i'r uwchbeirianwyr a phwysigion y Liverpool Corporation. Wel, Owen, mae'n grand iawn, mae'n gnesach i fod yn fan hyn y godi allan o hana. Ond mae'r olygfa yn mendigedig, ac ydy weld pan fod yna tyniad i bobl fawr Lerpwl, de. Ac oedd hynny yn rhan o'r package, mae'n siŵr oedd? Oedd adeiladu'r gwesti yn rhan o Lerpwl yn dangos ei hun. A hefyd oedd yna lot o ddynion busnes, cyfoethog ac eisiau byw y bywyd y bonedd, ynde? Oedd yn dod yma i basgota, i hela, ac i fwynhau yr ardal yma oedd berchen ar Lerpwl reit yng nghanol cefn gwlad Cymru. So mae'n swnio yn package delfrydol mewn ffordd i ddenu pobl yma, de? Ond dim pawb oedd yn credu hynny. Yna lot o amheuon doedd amdan ddewis fan hyn i wneud y gronfa yma. Mi oedd ddadlau mawr yn Lerpwl, ac oedd safon y dŵr yn rhan bwysig o'r dadlau cyhoeddus. Be nath George Deacon y peiriannydd oedd gyrru i weision allan i ardal y llynnoedd ac i Llynfyrnwy. A'r cyhyddiad oedd gan yr ochr arall bod wedi gyrru pobl i Llynfyrnwy pan oedd yn bwrw eira. A'r ddwrnod tebyg iawn i heddi a casglu dŵr, sampl o ddŵr o'r eira yn ytrach na o'r llyn. Wel, fel mae'n digwydd bod, mae gennau gyd sampl o fan hyn sydd yn mynd i ddweud os di dŵr yn galad neu yn feddal, ac mae gennau ddŵr o'r llyn. A dwi'n gwybod bod hi'n eira heddiw yma, ond dwi'n gadw na dim eira dwi wedi rhoi yn y botal yma, oce? Dŵr meddal oedd nhw eisiau, de, diwydiannwyr. Oedden nhw ddim eisiau dŵr tanfeiarol, achos mae yna lot o fwynau ynddo fe. Ac wrth gyrru hwnna trwy'r systemau diwydiannol, mae e'n gadael calch a mwynau o fewn y peiriannau. Felly oedd diwydiannwyr Lerpwl yn gryf iawn o blaid cynllun Llynfyrnwy. Da ni roed y fewn yma'n hyn. Os di'r dŵr mae'n galed, mae wedi troi y liw i fod yn biws. Pa liw dydyn di? Mae wedi aros yn wyrdd, dwi ddim wedi troi'n borffor o gwbl. Yna fo, mae hwn yn wyrdd hefyd, felly mae hynny'n dangos bod hwn yn meddwl bod Deacon yn o agos at ei le. Ond yn ôl rhai, wrth gwrs, ddim y caledu oedd y broblem. Os ydrychwch chi ar y dŵr yma, mae yna rhyw liw brown gwyrdd mawnog. Ie, lliw mawn ydi o de. Felly oedd yna rai pobl yn poeni y bydde'r mawn yn y dŵr yn achosi afiechyd a dolur rhydd ymhlith pobl Lerpwl. Fi oedd rhaid i George Deacon y peiriannydd adeiladu gweithfeydd yn Croes Oswallt i tynnu'r mawn allan o'r dŵr. Ond oedd pobl fel Deacon yn gweud bod e'n fel pêl sherry. Ie, ffordd dda o i hysbysebu fo'n doedd. Wel ie, pwy fydda ddim eisiau yfed pêl sherry.